Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habibu salam alaika, salawatullah alaika, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan di hari kiamat awak ditunggu dek sapaan Nabi. Amin. Ya kota bantang di dalam hati awak dan kadiaro hati cemerlang. Tidak bisa menyatukan dan mengembalikan diri awak sampai kepada Nur Muhammad. Itu nak susah saruang masuk ke dalam pisau. Tubuh nak kasar nak kembali ke tubuh nak alui dah. Kalau nak kembali nak ketibuh ke Nur Muhammad dah. Kalau hati tidak cemerlang. Kenapa? Karena Allah panuah dek duya. Tu pasan cie. Am kaifa yarhalu ila Allah wa huwa mukabbalun an sahwatihi. Bagaimanakah dia bisa berjalan menuju Allah sedangkan dia sedang dibelenggu dengan sahwatnya? Orang dibelenggu kaki ele pandai berjalan. Orang dia kok maknya sepi dalam kesendiriannya. Akarannya sepi, mangko balagolah sifatnya nanduo atau berdumpalah sifat jamal dan sifat jalal. Saratu mangato Allah akan kalimah kun. Kudrat dan iradat ko balago diambil dari bapak batu dua buah dek guru-guru awak. Ko mara kena pahaman supaya nak tentu doa sia dan kita dan sebenarnya. Nah, kudarai dan iradat. Kudarai Allah, iradat Allah diibaratkan sebuah batu pak bu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak kita aturkan kepada anak kita yang bernama Nurin yang telah membacakan ayat suci Al-Quran di hadapan kita bersama. Mudah-mudahan dengan pembacaan wahyu ilahi bertumbuh dan bertambahlah nilai keimanan kita dan terbuka hatilah kita nanti mendengarkan pengajian ceramah agama dari guru kita. Dan kepada beliau yang membaca, tapi juga landanya rahmat dan nikmat Allah, umur panjang, rezeki murah, ilmu ditambah-tambah oleh Allah di masa-masa yang ke depan. Amin ya rabbal alamin. Acara selanjutnya yaitu pengajian ceramah agama yang akan disampaikan oleh guru kita. Kepada guru kita waktu dan tempat dipersilakan dengan segala hormat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal ard wa ja'ala zulumati wan nur thumma allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah amma ba'd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa wa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha
wa nuril absari wa diyaiha wa ala ali wa sahbihi wa sallim bi kulli lamhati wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin allazi mala'ta ainaihi min jamalika wa qalbahu min jalalika wa lisanahu min lazizi khitabika. Dihormati kepaduku kali dan seluruh guru-guru selaku alim ulama, imam khatib bila dan maulana, para angku nenek mama nan gadang basa batuah nan bapucuk sabana bule baurik subana tunggang di anjong tinggi di ambagadang. Dihormati seluruh pemuka adat, pemuka syarak, ibu-ibu bundo kanduang limpapih rumah nagadang sumarak koto di dalam kampung iasan dalam nagari nan idui tampe banazah na mati tampe bakawa ka undang-undang ka Madinah ka payong paji ka Sarugo. Seluruh jamaah sekalian, ibu bapak, teman saudara seiman dan seagama ambo hormati, insya Allah dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Puji dan syukur kepada Allah Rabbul Qadir Jalil, mengaji kita daripada alih membilang daripada asu. Sabulan air, 2 bulan darah, 3 bulan maku baru pulim bago, ampe bulan makunyo bernyawa. Setelah tajali nyawa di dalam tubuh bayi, di dalam kandungan, di situ kita lah mulai bertimbang janji dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Ado 9 bulan, ado nang kurang, ado nang labiah. Kita diizinkan oleh Allah untuk lahir ke bumi. Sampai kini nan bernama nikmat Allah dak panah lapeh jo tubuh kita. Jadi de awak nan basabu sepanjang nikmat Allah nan diagiakan Allah kepada awak, jangan lupa kita ke Allah. Jangan lupa kita bersyukur. Nan syukurku isinya apa? Simpang ampe suku menanti padang tujuh mangko pinaga. Ube laki penyakit pai, jangan sampai lupa jo tukang tawa. Tu bersyukur tu. Kola cegak penyakit suhu nak disapu lai. Atu nak buah tu. Ha. Nyo kalau nambah syukur kuat cegak penyakit, jangan lupa jo tukang tawa. Sekali-kali abawa jo sabagainya. Katakan, awak dijadikan de Allah, seluruh manusia dijadikan, hewan dijadikan, tumbuh-tumbuhan dijadikan. Tapi bersyukurlah awak lai dijadian de Allah menjadi orang. Orang na lain dijadian pulo de Allah. Bersyukur lu awak cik lai indah awak na dibuee de Allah. Orang nindak namuah pai kamu saji dah. Dipilihnya awak de Allah untuk namuah pai mengaji. Kau tambah syukur cik lai. Iyo samo dibuee, iyo samo dijadian. Tapi awak dibuee de Allah Ta'ala indak nan pamalehe dah. Indak namuah mengaji dah. Dipilihnya awak de Allah untuk namuah mengaji. Kau bersyukur awak. Kau bertanya kita kadake hewan. Kau boleh permintaan hewan. Inyo nak katuju ke menjadi hewan tu dah. Inyo ingin lo menjadi orang takawak supaya pai mengaji lo kamu saji. Tapi de Allah nama nantuan wae hewan nyo tarimo nyo. Bahama ko tahu abo takatun. Ado dahulu Nabi Nuh lari karena kaumnyo membainyo jo batu.
Sadang duduk Nabi Nuh basanda dake batang kayu, nampak de inyo anjiang bamatuampe. Galak Nabi Nuh kadake anjiang. Sadang galak Nabi Nuh berang anjiang ko tadi. Nuh, angku galak-galak anamboye. Lai tahu de angkau Nuh. Kok boleh pinta pintu ke Tuhan kece engkau ketuju ambo menjadi anjang. Kok bisa meminta kepada Allah ambo ingin lo menjadi orang tangkah engkau nyonwah. Tapi baaleh keputusan Allah tak bisa diganggu-gugat. Memang ikolah keadaan ambo dijadikan seekor anjing. Tapi engkau galak-galak ambo. Saja itulah Nabi Nuh mangkobana Nuh. Artinya orang banyak menangis. Tagala adiknya seekor anjing. Satakana adiknya menangis. Satakana adiknya itu menangis. Jadi banamun Nuh orang banyak menangis. Jadi bersyukurlah kita kepada Allah. Lain tak dijadikan de Allah awak hewan. Lain tak dijadikan de Allah awak ko tumbuh-tumbuhan. Lain dijadikan awak de Allah ko manusia. Tambah syukur cie lain dipilih awak de Allah. Indak samu jo manusia banyak dah. Manusia nana muah mengaji. Tambah lo syukur cie lain. Basyukur ko ndak lamo-lamo nado bo. Malaki mati aja. Kalau lah mati ndak perlu nak bersyukur lah. Tibo na oto maimbau untuk pai kawiri ko ndak perlu na wak satu le kalau lah mati. Iya dah. Jan pai jo mengaji ko le. Jadi mengaji ndak lamo dah sampai mati. Oh sagan awak pai mengaji suatu saat kadi parantian awak de Allah. Malih awak sumbayang suatu saat sumbayang tu ditagah dek Tuhan. Damuah mengaji awak suatu saat mengaji kau dilarang dek Tuhan. Bila ku mati, orang mati le muah sumbayang kanai sumbayangannya. Orang mati le muah pergi mengaji di kajiannya. Iya tak? Jadi sabalun di parantian awak dek Tuhan, jangan berganti seorang je dulu. Masuk pabarantian Tuhan do. Ambo mangko mengaji jo ambo kini sabu adolo masuk ke ditagah dek Tuhan. Kini lagi duit jo baru mokoma taruh yo mengaji tibo jo dek gua. Tamakan jo nasi orang gua mana tamakan. Taminum jo aji orang gua mana taminum. Nampak juga wak de orang mana tiba de musaji kan ya tu nikmat Allah dan perlu kita syukuri. Kemudian salawat dan salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan di hari kiamat awak ditunggu dek sapaan Nabi. Amin. Laisa jua panganawa basalawai kau. Baga so sajua itu. Oh sangat. Alhamdulillah. Orang nam banyak basalawai kau. Itu nanti duluan nanti sonsong dek Nabi nanti di hari kiamat. Jadi Nabi mampabedaan manan umatnya manan indah tergantung kepada selawatku. Orang nam berselawatku cahayo wajahnya berbeda jonan indah. Nabi tahunya memperbedakan tu nanti sonsong. Sebab ba'a Nabi Muhammad ko perjuangannya kadake orang basalawat bukan main. Ado sagarombongan umat Nabi Muhammad diopor kanaraku. Antah satu orang gugua, antah bangkon kan itu. Tapi najale umat Nabi Muhammad antah adonya di siko. Atau kok kita satu berdua tidak tentu, tidak betul dah. Tapi najale nama bawonyo malaikat Malik. Pasca dibawa basobo jo Nabi Malik. Iya. Kalau ambo calia nanang kau bawa ko umai ambo bantu kau batu. Kamaran cana umai ambo ko dibawa. Kalau ambo nama bawa tentu ke narakonya Muhammad. Sabau ambo pajago pintu narako. Baamangku di bau-bau jumai ambo lambo timbang tadi Muhammad kironyo banyak dosa daripada pahalo tumangku di bau kanarko onda amwah do Malik nanambo di malata di siku selawat ko bakarajo. Siapa yang banyak berselawat kepada Nabi dimasukkan dek Nabi tangannya ke dalam sakunya mangko dapik dek inyo sorban inyo letakkan kadake kapalo orang yang berselawat itu. Setelah itu ya Malik tolong timbang balik. Ditimbang dek malaikat Malik dihangke dosuku kateh pak barik pahalo. Kalau itu ku main bau-bau je berang malaikat Malik. Engkau pengacau ya Muhammad, ini kiamat. Kiamat itu tidak ada tolong-tolongan. Ini kiamat. Dijawab dek Nabi, ya Malik, umatku ini basah bibirnya semasa hidup di atas dunia berselawat kepadaku. Sekarang pertolongan terakhir dariku, apapun alasannya aku tidak terima. Wahai Muhammad, kamu saya laporkan kepada Allah, silakan saya tunggu. Malapor Malik kepada Allah, ado spesial tampik munajatnya. Malapor ke Allah, ya Allah, ado yang mengacau di siko ya Allah, curang namanya Muhammad. Lajale umat dibawa ke narakonyo bantu-bantu, nyo tolong-tolong supaya jangan masuk neraka. Wahai Malik, katakan kepada Muhammad itu dengan perkataan yang sebenarnya. Siap ya Allah. Balik malaikat Malik. Pasti bawa malaikat Malik ditampik kejadian. Umat namanya tadi tidak ada di situ lah. Tinggal Nabi jo tagak surang lah. Muhammad
Yup. Mayu umat na banyak tadi lah suruh masuk sarugo. Kalah batimbang tadi mah banyak pahala daripada dosa. Aja lain. Kok takah ko iyo batu pengacau engkau ya Muhammad. Urusan alun selesai, ambo sedang melapor kepada Allah, sementara umat sudah kamu suruh masuk ke dalam surga. Memang kamu benar-benar pengacau ya Muhammad. Kemudian dijauh dek Nabi awak, kok perjuangan Nabi pak kada ke urang nama salah wae. Cek Nabi, wahai Malik, kalau kamu tidak menyukai umatku masuk ke dalam surga, biar aku ganti mereka masuk ke dalam neraka. Laporkan ke Tuhanmu, aku siap menerimanya. Dia ambo gantinya masuk ke dalam neraka, asalkan umatku masuk ke dalam surga. Cuma ku awak jangan sagan-sagan masalah ke Nabi. Kecek Malik, baik keceknya. Engkau saya laporkan, silakan. Pai balik tempat munajat. Ya Allah, kironyo umat namanya tadi lah disuruh dek Muhammad masuk sarugo. Terus nang kecek Muhammad dia inyo ganti umat tu untuk masuk ke dalam neraka. Kok baik itu engkau nak pengacau namanya tu Malik. Mengambul nak mengacau Tuhan. Tapi Muhammad tadi nak mengacau, engkau yang pengacau. Bahaman ku ambu nak mengacau. Tahu tak engkau Malik, Muhammad itu tidak akan dimakan api. Kalau dia masuk ke dalam neraka, maka padam seluruh api neraka. Kalaulah padam api neraka, tentu bagalak-galak orang kafir. Nggak ada terasuangi le neraka lah padam. Jadi ba'ala ya Allah, terserah Muhammad itu kemana saja umat dia bawa. Kalau surga kata Muhammad, aku mempersilahkan umatnya masuk ke dalam surga. Ikulah nak kita harapan. Saja bagai. Iyo kanlah lambuan nak patanya jam. Jadi ko nanawa arwan. Rencana kayo kamaswa sarugo wa sadua nak. Nado bani ka masuk neraka ge ka sogang jaga. Singgah di neraka sabanta. Jadi rencana taruh masuk surganya. Walaupun tinggal na sumayang. Memang orang ko ndak adoh nama milih masuk neraka doh. Walaupun masuk neraka na besok. Tapi nam pilihannya sarugo. Bagi sarugo nampak salah kamari sarugo narako akageh lo siko akan cangjo sarugo mudah-mudahan kalau ndak orang mengaji nak di masuk nedek Tuhan masuk sarugo tun siana kapau nyie besok leh kan yo ndak orang karengkang lah jaleh masuk narako Abu Jahal kumandane kalau jaleh doa. Orang mendak tahu dek kaji lah jale masuk narako. Ndak namuah bayi badai. Akini koma bantu orang nalai mengaji. Kalau mau caliak mulai masuk jo baru tadi ya lah nampak nambok warna itu warna-warna calon sarugo jo bantu. Amin. Tapi walaupun takatun tentu ku agak dulu jo sangene daripada awak. Kan yo dah. Hanyo cie pasanambonya kok nyampang dulu awak masuk sarugo samantarong kui mama luado nampak leh ambo alun lo leh kati alun jangan muah masuk jo dulu tunggu kami dulu
Iku dia mentang-mentang mencaliak sarugo, apa lagi apa-apa bidadari nampak lo dek menunggu di dalam. Nak takkan nawak dek lengko imam aku nampak yang mabayo dek. Tapi kalau kita masuk sarugo dulu, atagui lah. Nak para lu, nak menunggu-nunggu. Itu kalamaan dia ungku je tu yo tu takatun. Yo takatu jawabannya. Itu bedanya guru dengan murid. Kalau murid masuk ke dalam sarugo, malaikat ndak kabatanyo doh ma guru awak. Tapi kalau guru walaupun masuk ke dalam sarugo, nan malaikat tiba dulu, hai amba Allah, tolong pareso murid la masuk ke dalam sarugo ko. Alun keluar. Tolong saya. Cuma kau tahu hendak para lu dah sebab awak kari suruh jo keluar baliknya. Kalau murid alun tiba lah, jadi jangan disangko lebih gadang tanggung jawab guru ko daripada murid. Kalau murid masuk sarugo ndak doh ditanya ke dah lah masuk guru awak ko alun keluar cari guru ndak ada. Tapi kalau guru apalagi jo guru tu lah panah berbaiat biai ndak bisa apa iya dah maka murid batanyo caliak dalam kitab Kasful Ghaibiyah nan sarugo lah tibo di sarugo, nan di narako lah tibo di narako. Ada seorang manusia mengasai kane tangan di padang masar, bagadang malaikat sabok cakak ndak balawan, lah tangga gigi, lah tangga kaki, lah tangga tangan na mati ndak jauh muah. Isi parui lah keluar, mato lah keluar, mati nak jangan buah. Malaikat beribu banyak nak kali tutu seorang saja. Kasudah nela latiah kane gunda. Tala buah demolu guru ambo sianu, guru ambo sianu, guru ambo sianu. Langsung malaikat ko kasarugo. Aku kok sahih kok cerita lah tiba di sarugo ada ndak guru yang bernama sianu kok layado tunjuk tangan menunjuklah nama sianu buya yo tolong pareso di sarugo ko lah maswak muri sadonyo kalau sepengetahuan ambo Allah. Tapi ada puluh di padang masar mengaku angku gurunya. Kalau mau caliak lah cukui sadonyo tibo atas sarah de angkau lah. Kalau you indak gasue doh silakan di sarugo ko baka kami ya kah nan di padang masar na sorang ko. Tapi kalau memang engkau sayang silakan dek buya ko maraso kasihan namuah je keluar walaupun murid lah tibo sadonyo adialah keluar buya babawa ke padang masar tibo di padang masar manyo murid ambo ko tua tak canggang buya ko iyo ndak adoh murid natakah ko bantu ena isi parui di mako tua sinalata aja maka kia sinancie situ dia gigi bago tu tasera tangga kami osohan manyo mato ako tu mato ya sinana tangan abi iko ambo nda adoh bamuri takah kokodoko iyo buya awak murid buya awak sekali jo datangnya sebalik tunggak lo dua tu tentu yo nak tahu buya ada awak dong akan iko kecek lah jale sekali ku awak mengaji jo buya dua di balik tu tunggak tentu yo tidak tentu buya ko dong akan itu itu mangko mengaji ko dia doan guru ko supaya jale deh besua akan iko indah iko ke contoh kaji ko
awak sekali tibonyo buya, tapi awak duduk di balik tunggak maku aku awak jawab mana buya atau mangku buya nak tahu dek awak dah. Oh tangkah ko cari tu lupa buya dek awak memang tak tahu apa awak tahu mana dek buya nyo dek awak dek di balik tunggak tu nak nampak nak dek buya atas sarah nan kecek malaikat. Kalau memang engkau tidak mengakui ini murid, silakan lagi masuk ke dalam surga. Karena dek buya ko pamurah di bawah nananiko ku awak ndak kakurang ge sarunggu awak dah mangko diakuilah dek buya ko walaupun ambo ndak tahu dek inyo tapi nanyo kalah mengaku ambo gurunya iyo malaikat iyo murid ambo ko. Kalau iyo memang murid engkau, kumpulanlah sekalian organ tubuhnya. Kumpulan sudah dikumpulan dek buya ko memasukkan ke dalam talago Al-Kausar. Memasukkan ke dalam talago Al-Kausar mengajar tubuh ko saduh. Batawi balik elok jadi manusia. Cali dia biar. Oh nama aku di balik tunggak patang ko kecek buya ko iyo tapi tolong aku awak murid buya nak talok dah adi paci ni buya nyobem biang dek guru ko masuk kasa rogo tu mangko itu kecek mo ko masuk awak dulu tunggu kami piko guru na masuk ataruya lah kondak tibo muri nyoka disuah nyoka luar baliknya tangkah tu pertanggungjawaban seorang guru indak sekedar dia teh dunia jodoh ibu bapak sampai ke hari akhirat kok kadi pertanggungjawaban dan awak dek lagi bah guru di pertanggungjawaban puluh dek guru awak tu mangko guru ko nan dicari nan sanatnya sampai ke Rasulullah sampai ke Jibril sampai kepada Allah sehingga berbaiat nanti adoh egang megang dari Allah malaikat Rasulullah sampai kawan itu ibu bapak rahimakumullah. Jadi dek kita nambah satu barakaiku nan dapetnya dari guru sebab nang kita ku kan tak pernah bertemu jo Nabi dah lah barangkali Nabi baundang baca ramah kamu saja buat kau aluna dolai aba amang ko tahu awak dek Nabi ba amang ko tahu awak dek Allah siana bagi tahu guru itu para lu awak bagu tu mangko sampai undang-undang di guru ko kun ma Allah fa illam takun ma Allah fakun ma amakana ma Allah fa innahu yusiluka ilallah. Adalah engkau sampai kepada Allah. Jika engkau tidak sampai kepada Allah, sampailah engkau kepada orang yang sampai kepada Allah. Orang itu yang menyampaikan engkau kepada Allah. Siapa? Guru. Istirahat ya awak kemana? Oh alulai. Berarti nyo istirahat ya. Pian lulai. Alun. Jadi di dalam kita mengaji para lu kita pareso apalagi alam luar ambo yakin dan percaya tujuan kita nan mengaji ko pasti ingin sampai kepada Allah iya tak tapi aduh kadang-kadang larang pantang awak ndak tahu di mana bisa tiba. Syekh Abil Fadal Muhammad bin Abdul Karim bi Ata'illah Asan Kandari pernah berkata di dalam kitab Al-Hikam halaman 7 balik. Apa kata beliau? Kaifa yasruqu qalbun saurul akwani man tabi'atun an bi mar'atihi am kaifa yarhanu ilallahi wa huwa mukabbalun ansa'an sahwatihi
am kaifa yataba'u ayyadkhula hadratullah wa huwa lam yatatahhar an janabati ghaflatihi. Am kaifa yafhamu daqa'iqal asrar wa huwa lam yatub an hafawatihi. Tu kecek Syekh Abil Fadal Muhammad bin Abdul Karim bin Ata'illah Asan Kandari, mu'alif kitab Al-Hikam Sarah Mutu Manikam Al-Hikam. Beliau pernah berkata, yang pertama kata beliau, kaifa yasruqu qalbun saurul aqwani man tabi'atun fi mar'atihi. Bagaimanakah cemerlang hati, gambar dunia ini, gambar alam terbentang di dalam kaca hati. Di malu hatiku yang bisa cemerlang, mangku babuni gerakan Allah di situ. Badanyui di ujung jantung bagara kalimat Allah, mangku nyatu nur Allah nur Muhammad sifatullah sifat Muhammad. Di malu kabisa atiku bacahayo samantaro duya ko talatak di kacuati itu. Ko nampal yang babayo hubbud dunya raksu kuli khati'ah. Cintu kepada dunia kapalo sagalo jahit. Kalau orang cinta ke dunia, yang halal sudah dijamin halal, kadang-kadang yang haram juga dikatakan halal. Ku nampal yang babayo. Sedangkan Nabi mengecek pakaro dunia ko, akecek Nabi, ad-dunya jaipatun. Dunia ini adalah bangkai. Waman aradaha falyasbir ala mukhalatatil kalam. Siapa yang ingin kepada dunia, maka hendaklah dia sabar bergaul dengan seekor anjing. Karena nan candu ka bangkai ko siya. Anjing. Tu kecil Nabi. Saingu Sayyidina Ali nyoh talak tiguan dunia kau. Ya dunia, uri bi ghairi fakat talak tuki salasan. Wahai dunia, tipu dayalah selain aku, engkaulah dan talak tiguan. Nak bisa rujuk lagi. Akini dunia tu mana nanta bantang dia tiawan. Maraso sanang kadang-kadang mencari orang susah, maraso susah mencari orang sanang. Padahal kita lah mengajimu, rezeki Allah tak kadi musang, rezeki musang tak kadi Allah. Walaupun tujuannya ayam kedua-duanya, tapi rezeki berbeda-beda. Awak harus ikhlas keputusan Allah. Jangan candu awak ke dunia. Kata ulama sufi dalam kitab Ta'limul Muta'allim, apa katanya? Ad-dunya aqallu minal qalili wa asiquha adhallu minaz zalili. Dunia ini lebih sedikit daripada yang sedikit. Orang yang mencintai dunia lebih hina daripada yang hina. Hino lo dah hina nino leh. Coba bayangkan. Jadi kalau duya kota bantang di dalam hati awak, dan kadiaro hati cemerlang, tidak bisa menyatukan dan mengembalikan diri awak sampai kepada Nur Muhammad. Itu nak susah saruang masuk ke dalam pisau. Tubuh nak kasar nak kembali ke tubuh nak alui dah. Kalau nak kembali nak ketibuh ke Nur Muhammad dah. Kalau hati tidak cemerlang. Kenapa? Karena Allah panuah dek duya. Tu pasan cie. Kaifa yasruqu qalbun suwarul aqwani man tabi'atun fi mar'atihi. Di malu hati ka bisa cemerlang samantara gambar dunia kau tabantang di kacau hati kau tadi. Tu cie. Nang kedua pasannya am kaifa yarhalu ila Allah wa huwa mukabbalun an sahwatihi. Bagaimanakah dia bisa berjalan menuju Allah sedangkan dia sedang dibelenggu dengan sahwatnya? Orang dibelenggu kaki le pandai berjalan. Orang sedang takabik le bisa berjalan.
di malo kabisa orang ko berjalan menuju Allah sedangkan inyo sedang terbelenggu dek sahwatnya, hawa pantang kerendahan, napasu pantang kekurangan, iko nama tabikan di dalam diri jangan kadiarok sampai kepada Allah. Orang nan sampai ke Allah orang bebas, kakinya ndak takabek do bisa berjalan. Awak ndak ingin sampai kepada tujuan, samantaro kaki bakabek layam moh tibo jangan kadiarok. Kalau orang ingin Allah, sampai kepada Allah, tapi bergelimang dalam sahwat yang dibenci Allah, tak katibu kepada Allah. Itu terbelenggu dek sahwat, keinginan sangat membara. Kadang-kadang lah dapat iko tak bersifat qanaah, indak merasa cukui apunan dia giah de Allah Ta'ala. Lah dapat onda ba amang kurang dua wak ciek ka cieknya. Lah dapat dua orang lah boto wak ondanya baru. Jadi kalau iku nan tabi di dalam diri, picayolah awak bergelimang di dalam sawat diri awak, berarti awak la takabe ndak kabisa berjalan kepada Allah. Jauh Allah tuju awak. Walaupun gerak awak gerak Allah, la taharraka syai'un illa biiznillah, tidak bergerak suatu jua tanpa dengan izin Allah. Walaupun seperti itu, ranggang Allah tuju awak kalau awak sedang terbelenggu di dalam sahwat awak. Itu adisikulah kita pareso diri awak, hawa kok buliah tapi jangan melawan kadar Allah. Banyak kadang-kadang ibu bapak orang bertingkah di dalam berumah tangga, kadang-kadang sahwat diri ko nama paturian, kadang-kadang tersinggung dengan bahasa orang baru bagui ko la dape awak ana dape. Coba bayangkan, jangan bu jadikan seperti itu. Contoh, pernah dahulu di dalam sejarah adoh banamo ongku jumahai, nanongku jumahai ko orang umahai terkenal santiang membuat sambalado. Ampia samola maklo jo sambalado jari yang tadi. Nah, tasabui santiang membuat sambalado. Jadi na orang rumahnya ko alah lamo meminta buean kandang ayam, tapi de ongku jumahai de banyak karajo, tentu nak pas diminta langsung dapat, sabar dulu di jadi kece orang rumah ko dah ada kirowe pai orang rumah ko balanjo kalapau membali barang nang kadi masak, sudah dibali babao dudua, datang kawan batigo carito punyo carito lapeh carito ke kandang ayam. Anang kecek kawan ko suami layung kubana kandang ayam cie minta buean ndak dapet, sedangkan kami nak ongku gedo suami kami banyak kandang ayam kami di kiongku ko tukang buat kandang ayam kecek. Kan itu kiro masuk dek pangana urang bahku jumahai ko dari awal dah baba dah kiro masuk angin tibo suti painyo ke rumah tibo ku jumahai ko pulang indak disapu-sapu jongku ko sambalado ndak amuahnya buek-buek lain. Inyo duduk di maduduk pamanuang mambudui bantu baruak kailangan piawe. Nak pandai lo mau macam buai dah. Karajo duduk lah sampai 3 hari ndak disapu-sapu doh ongku jumahai kau. Kini sebelum kita taruhkan carito ambuat doan kadake diri kita dan kini ko dulu buah. Contoh lah
andaikan kurena seorang perempuan seperti itu dapat puluh suami dan singkek puluh pangananya, terjadi perpisahan atau pacaraian dek karena itu, lai satu nambah tiga di lapau tadi kamangurehan anak awak, lai satu magihan awak balajo baamang ko kita relakan 30 tahun sampai puluh tahun dibina barumah tangga, kita relakan putui dek seperempat jam di lapau tadi. Kita berfikir bu, kita relaan putui 30 tahun sampai puluh tahun menjalin hubungan rumah tangga, menggadangkan anak dari ketik sampai gadang. Awak relakan putui dek seperempat jam cari tu kawan di lapau tadi. Di siko kita gunonyo akal. Aku nak pasu tadi kuah, cerita kan nak pasu ah. Nak bisa barangke menuju Allah doh kalau hawa nak pasu ka di patuian. Berfikir awak. Aku umum siapa ya? Yo tak. Orang tu mangacau pandai nyonyo bu. Nangka satu magiah balanju awak dalam hidup indak keado. Yo tak. Berfikir awak. Untuang ongku jumahai ko ba alam leba ba padang laweh atu mangcak ongku ko diterima banyak apa kelebihan ndak murah-murah je dah lah 3 hari ndak disapu sadang duduk orang rumah ko dia teh kurisi ndak muah menyapu ongku jumahai ko dah tumbuh akana dia jangguru wal akalu diakali ba'ana kalalu nyoham biak kapak de ongku jumahai kau balata di pinggang ai nyoh berjalan-jalan di muka orang rumah kau di makolah kapak pai awak kaman cari awak untuk membuat kandang ayam anan kapak nak basuh di makolah kapak lata amu ampe kali 5 kali di muka rumah tu padahal kapak di mana di pinggang di makolah kapak bayi awak kaman cari awak kaman buat kandang ayam anan kapak nak basuh dicari apa iya karena puah nak bagaimana mu keluar lu balik di makolah kapak kau sudah tu di hari itu kau bahag kau lah didik gaik kau lah jalih kapak di pinggangnya apa cari kama-kama awan ini tu namparan tu deh Allah tadanya suara itu kan Allah aku namparan tu Allah 3 hari nak mendengar suara kira tadanya kini ada rehlo tu lahi aja lehlo tu lahi alhamdulillah berarti suara nan dari kini kau amam bayi kata ni ndak aduh petang kau kerja iyo pai kau sudah ni tagak orang rumah kau pai ke janjang orang sai suak ke tinggi ke yo nak baik loba manuang di janjang tu sadu kecil aja mampu duit lo balik pai lah aku cuma hai kau mencari awu you jo cari dapat awu sabatang lah basi siap bahangke dari jauh nyoca lihat di maura rumah ko duduk kalau duduk inyoh ko di dapur kabalakang rumah awu ko di bawah tapi kok bamanuang jo inyoh baru di janjang kalamban awu ko di bawah dari jauh nyoca lihat kira duduk jo orang rumah ko baru bamanuang di laman nyobau hawa ko de ungku jumahai kalaman orang rumah duduk di jajang indak lo jauh lama dah doh hampir dah kek ke jajang kolok baja Tuhan awak kau tak lah sudah jatuh nyo tunjuk awak kau Allah sadang kandang ayam ci awak kau meminta air sekali kira nak dibuat-buat na ia manih dek orang rumah kau dah amang cik seorang di muka orang rumah kau Allah sadang kandang ayam kau ci awak kau meminta air sekali
carilah cie lai amang ko minta ia minum ko indak cie lah wi sekali anyo berjalan lo lihat ana ura rumah lanyo pacik mencuang ai anyo indu ko tu lah sadu ternyata lah kalau mau tunjukan cara itu pak kayo nak moga mahmu kadoh lah si kau tapi mau nak boleh dah mau kandai-kandai pitanah takah tunda jadi pailu nyo balik anyo cari lo gua cie lai nyo sia lo dia ke pas dia ke dah do nampak le di mari maura rumah kau pidi nak nampak nyobao jua gua kau kalaman mulai dia puan gua baru di jatuhan aman cibuat kapal loe dake jendela oi wan dulu kan ba oi ya oi iyalah ku malai minumlah sambala dua lah gua onde lah jaga penyakit tu sadu ternyata tapi kalau lay malam leba pada laweh lo apa yo tu sadu ternyata oi kumalah iya kopi lah gua sambala dua lah sudah makan lai ipacik muncul onde lah jaga penyakit aja dua batang bawa penyakit lah jaga aja kok lay dapet ba alam leba ba padang lah lawe tapi kalau kaindak karano napasu kadipatuian iko nakamamutui antara hubungan berkeluarga jadi awak adoh jo politik ne sakete untuk mampailok diri awak dan keluarga awak akan itu alah aduo to kece amat bin atailah mana duo lagi episode berikut nanti untuk sementara oke dulu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh terima kasih banyak itu kemudian melanjutkan dengan episode selanjutnya terago kita minum kopi kita balong-balongan dalam kebaikan nama anak masyarakat berlimpah itu masyarakat jadi minum kopi itu tenang jalan tetap kembali yuk malam-malam Bapak, mana kejadian gue? Ayah Allah, makan soal dulu.